congelando. ¿No subió la temperatura? No, está con pinche frío. Ay, hijo de tu pinche madre. Lo bueno que no te hice caso venir más temprano, güey. Oye, me di cuenta que esta madre no tiene nada de frío como esa textil. ¿Se le mete? ¿Se le mete? Ah, tiene que ser. Yo vengo bien aforrado, pues te pusiste abajo más, güey. No, pues nomás la camiseta, güey. Ay, güey, no, yo vengo bien aforrado, güey. ¿Y el pantalón no te pusiste nada abajo? Nada, güey. Se ve frío en todo, güey. Las Hombre, pinches güey. piernas. Yo traigo una pijama como Don Cata, güey. No, está todo mal. Una de esas guardapedos, güey. Y aún así, güey. No, está cabrón. Tú vienes muy desprotegido, más desprotegido que yo. Sí. Ay, hijo. Esta madre no prenden estas madres si no tienen la llave abierta. Qué raro, ¿no? Tiene que estar abierta. Sí, pero que prenden estas madres. Sí, ahí están. Pues está abierta la llave, güey. Pero no te gasta. No, la cierro y ya, se apaga, ¿no? Sí. No debería, ¿eh? No, pues para eso son, ¿no? Pues yo la tengo ahí prendida por el caballito. No, sí, tampoco. Tampoco. Sí, pues por eso me paré, güey, pero pinche, para no llegar tieso ya, güey. A ver qué puro se le quita. Sonríe a la cámara, compa. ¿Dónde está la cámara? Ah, traigo Pro. Sí. Pinche compadre. Yo salí cuando te paró el federal, güey. Sí, güey. Oye, está chingón. No, te estás equipando cabrón ya, compadre. Tú ya puedes ir a la Patagonia. Alaska, güey. Se están viendo tiesando. A las cantinas, güey. A las cantinas. Primer viaje a Las Vegas, Nevada. A ver, compa. Toma una pinche foto para estar en la manga.